Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqgar yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf yawmuiq jawrshar dov dov-aer jawrluf taef-a laer ngar noeqtmq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawfni muiq-eu aryamq arnan aqduimaf tiqpov parya-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae, janoeq jasawr ghaq yurgeuf-eu aryamq tiq yamq par za-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav khawfni, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf khawfni aryamq yur-awr nae, tiqkawv lof-aer janoeq jasawr-awr nae ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aqyuif aqnyir deuq noeqtaq law hawr maqsiq. Maqnoeqtaq nar ngar tiqpov par-aer noeqnaeq ma. Dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq garkawv nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr noeqmawr-awq laer garkawv uqdzan taq-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq garkawv deuq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq ghawqmya jeq-anr aqduimaf ya tanqpuq ngae tiqjawr, aqduimaf noeqtaq paq-aer ghae-eu tiqjeq-aq, aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr noeqmawr-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq maqya haw-euq nar khawfni, YouTube lafkhoer maqaer, Facebook lafkhoer maqaer, urler nae hawler nya mae de. Aqkaq Radio laer pov nar mawrlar mae. Khoer-euq lafkhoer ngaq nae maeq-eu taef-aer maqngeur, saqlaq saqma nuideuq nae maeq-eu khawfni yurdav taq-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq haw-awr nae ghaq zalar nar, กดไลค์ กดแชร์ laer nga lawr taqdawq nar, like janrnaeq laf-awr nae share janrnaeq laf de. Aqcawq khawfni bi hawmawr nyani gharduq, aqcawq khawfni nawq nae guiqlanq saflar paw ghaq zalar-euq lof-aer aqcawq khawfni ghaq biza nyani gharduq, กดไลค์ กดแชร์ janrnaeq laf-awq de laer aqyuif aqnyir deuq-anr tanqsar mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu laer ghae-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 16-awr nae 18-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Ngar gaqdui dui-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, taqnoeq laer. Muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan lafsawq dawqtawvluf, mq pawnae yawshaef-eu Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf lafkhoer povlar parlar nya-eu narsmr maqanr-a. Khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer, aqdui aqcawq jeqhu hushaq yajawr ni, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer yawtsaq yawdawr-anr ghoe-awr aqdui-anr baedaef taq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu mae. Kharya gaq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr dzeur yaf-eu lof-aer durni, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr shaq-eu zanq-eu jeq laer aer-eu teu-aq, ghawqmyani jav-eu mae. Tsawrmawq tsawrkhav taef-aer shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq maqngeur-a. Zaqguq deuq-anr khawfni shaq-eu zanq-eu jeq jav mae. Aqda aqma shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq-eu lof-aer, zaqdeuq khawfni shaq-eu zanq-eu jeq-anr tanqpuq-eu jeq khawfni jav mae. Tiq ghaq tirghaq shaq-eu zanq-eu jeq yadaq-eu khoer maqdur ler-aq. Aqyawf-anr khar of ni khar geur ni, Miqyaer shaq-eu zanq-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav bi keuvle-eu mae. Aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq garkawv-anr aerlef ngae tiqjawr, tiqdeuq-aq nar, pyurshuir myawqganq-anr tafler-awr nae shaq-eu zanq-eu jeq khawf keuvle nya mae. Tiqdeuq-aq nar, yawmuiq jawrshar dov-eu paw tafler-awr nae shaq-eu zanq-eu jeq khawfni keuvle nya mae. Yawqha-euq mawrdo jawrshar maqdov maqngeur nar, yawqha-euq nymrjir lafkhoer jawrluf-eu aqda aqma, maqngeur nar aqbur aqli deuq, aqpiq aqbawr deuq jawrshar maqdov gar yadaq luf khawfni jawr mae. Tiqdeuq-aq nar, yawqha-euq nymrshawr jir lafkhoer miqshawr yuyaq maqtsaq ler ni, khaqdzerzaq ghaq miqzaq-anr byaer, miqzaq ghaq khaqdzerzaq naeq-aer maqjawr ni yawqgar yawqjawr-ir laer, tiq ghaq tirghaq sarjax maqzif-eu lafkhoer mrlaeq sharca-eu jeq khawfni jav mae. Khoeruqtaf, iqnan aqduimaf gar mr-eu lafkhoer nae shaq-eu zanq-eu jeq, lawqhaw-eu jeq khawfni ghawqmyani jav mae. Dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr yaf-eu lof-aer durni, Yaqkov sanqbof heu hmq lafkhoer aqduimaf hawngae tiqjawr aqgeu jeq laer mawrlar-eu nga. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 2-anr nae 4 lafkhoer aqgeu jeq laer aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf nga laer aernar, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, lawqhaw-eu jeq maqaer, garkawv heudeuq keuvle-eu heu-aq, aqduimaf guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar ni gharduq, aqduimaf-euq khoertav keuvle-eu jeq pyeuf-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Hawr-eu Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 12 lafkhoer aqduimaf-anr aqgeu jeq laer toeqmaeq naeqlaf-euq nga laer aernar, aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, lawqhaw-eu jeq-anr maqaer, yadaq ngae tiqjawr aqduimaf yawmuir paq-aer daq coer-awr coer-awr nae, yawmuir paq-aer buq-ir nya ngae tiqjawr, khoer-euq lafkhoer muiqdui dui-eu guiqlanq deuq jav mae laer aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Hawr-eu Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 13 nae 15 lafkhoer aqduimaf-anr aqgeu jeq garkawv par toeqmaeq naeqlaf-euq nga laer aernar, aqdui ha-euq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, lawqhaw-eu jeq maqaer, heudeuq dawqtawvluf keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer ni, Miqyaer-anr maqdaeqlaef ni aqduimaf yadaef-a jawr mae laer-eu garkawv-anr tafler-euq mae. Teumirnae aqduimaf sharnoeq sharsawr luf-eu garkawv yawzaq 16-anr nae 18-anr keuvni heu-aq, aqgeu jeq-eu garkawv aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu nga laer aernar, Miqyaer-aq yawqjawr yawqnavluf yawmuiq mae. Muiq-eu aryamq lafkhoer maqaer, shaq-eu aryamq lafkhoer maqaer, Miqyaer-aq aqduimaf-euq gharduq muiqdui dui-eu Miqyaer mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae shaq-eu zanq-eu jeq aqdui-euq khoertav keuvle ngae maqaer, lawqhaw-eu jeq aqdui-euq khoertav keuvle ngae maqaer, aqduimaf yanoeq taq paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq nyiq kawv tiqkawv-aq heulof-aer mae. Miqyaer-euq muiq-eu guiqlanq-anr noeqmawr-awq. Miqyaer-euq muiq-eu guiqlanq-anr noeqmawr-awq. Yawzaq 17 lafkhoer uqshoe aqduimaf geudzeur yaf-euq gar heulof-aer aertaq mae. Muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan lafsawq dawqtawvluf mq pawnae yawshaef-eu Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf lafkhoer povlar parlar nya-eu narsur maqanr-a laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe ba jeq aerlaf, nawq-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq, lawqhaw-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer-anr taq daeqlaef, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer taq aer laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Yawzaq 13-anr nae 15 lafkhoer nar heugar nga laer ngeur nar, muiq-eu guiqlanq deuq laer aertaq-euq mae. Hawr-eu byan-eu lafsawq deuq dawqtawvluf aqsurghaq jawrgar nae oe-aq jer. Aqyuif aqnyir deuq-or, mq paw nae yawshaef-eu Aqda jawrgar nae oe-euq mae laer Jarlif-eu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf haw ngae tiqjawr, yawdoer jeq laer taef-aer jav maqngeur-a, yawmuiq jeq jir jav mae. Iqnan Miqyaer nae baetaq-eu gawqjawq gawqdur iqmalavshav arbawr deuq jeqzaq deuq aqduimaf yawqnan yawqnavluf yufnya jawrnya ni Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Heu-aq yawmuiq jeq pyeuf-eu mae. Aqgeu gar nae oe-euq nga? Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 28 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf lafkhoer aqdui daefluf jawrluf luvluf lavluf-eu ma laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daefnya jawrnya-eu heu-aq, aqduimaf-euq baqdanae maqngeur-a. Aqdui nae mrnya-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni, Miqyaer nae aqduimaf-anr yawdaef bidaef naeqlaf-awr nae, Miqyaer nae aqduimaf-anr bidaef bijawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae laer heulof-aer mawrlar-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 28 heu lafkhoer khawf ni aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Iqnan aqduimaf daefluf-eu, jawrluf-eu, luvluf-eu, lavluf-eu heu-aq, aqsurghaq baqdanae nga? Miqyaer baqdanae mae. Miqyaer baqdanae aqduimaf daefluf jawrluf-eu mae. Iqnan aqduimaf daefluf jawrluf-eu heu-aq, Miqyaer aqduimaf-anr bidaef mawf-eu baqda mirnae mae. Iqnan aqduimaf daefluf jawrluf-eu heu-aq, Miqyaer muiq-eu safdeuq gaqlaq pyur dawq nar oxygen laer aer nga lawr, taqdawq khawf ni oxygen laer aer nga. Oxygen heu yawf ngaef-aer aqduimaf-anr, aqduimaf tsawrhaqzaq gharduq baetaq-awr nae aqduimaf saf ghawr-anr ghawr-anr-aer aqduimaf-euq mawrdo lafkhoer khawf ni saf yawmuir paq-aer ghawr-anr nya-awr nae yawdaef daefnya ni gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq muiq-eu guiqlanq pyeuf-eu mae. Byan-eu lafsawq deuq pyeuf-eu mae. Muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan-eu lafsawq heudeuq aqsurghaq jawrgar nae oe-euq nga nar, Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Miqyaer ghawqshaq maqgaq nar, guiqlanq heudeuq aqduimaf-anr Miqyaer maqbif nar, aqyawf yurkhof nar, tiqmini taef-aer khawfni aqduimaf yawdaef maqdaef nya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae tiqjawr, aqduimaf saf ghawr ghawr-aer yawdaef daef ngae tiqjawr, aqduimaf ir ngae lar ngae, yamawr nya-eu jeq maqaer, yagaq nya-eu jeq maqaer, ya ir ya lar nya-eu jeq maqaer, ya sharnoeq sharsawr nya-eu jeq maqaer, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer baqdanae mae. Miqyaer baqdanae mae. Aerkhawf ni aqduimaf muiqdui dui-eu guiqlanq heudeuq, lafsawq heudeuq aqduimaf zataq-euq ma. Zataq-eu khawf ni aqduimaf tiqkhaer larkhaeq ciqcurni jawr nae, Miqyaer-or, Heudeuq dawqtawvluf nawr ngaq-anr bifnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer, aqduimaf myaq tiqpav heulof-aer maqaer khawf-aq, Miqyaer-anr ngaer-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu mae laer aqdui tsawrhaqzaq deuq myaq tiqpav maqnoeq mawrnya, maqnoeq dov nya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir heu-aq Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu muiqdui dui-eu lafsawq deuq pyeuf-eu mae. Iqnan nawr ngar ngaeqluf-eu heu-anr hawluf nar, Miqyaer nawq-anr yawdaef bidaef-euq baqda mirnae mae. Miqyaer nawq-anr saf bi ghawr nya-euq baqda mirnae mae. Teumirnae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer aqyawf-anr maqaer khofnaeq ni nawr jawr peuq ma lor. Teumirnae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer aqyawf-anr aqdui guiqlanq huiq khof khar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu 3 mof yawhuiq 4 yawzaq 7 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv, nawmaf kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae biflaf-eu maqngeur-a lor laer boftaq-euq mae. Aqduimaf kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Aqduimaf yayuf yajawr, yadzaq yadawr, yadm yaghaq-eu, ya-ir yalar-eu, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq dawqtawvluf Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Iqnan aqduimaf kharjav-eu jeq heu-aq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawqha kharjav taq-euq jeq heudeuq dawqtawvluf-anr pyurshuir myawqganq-anr maqaer, tsawrmyanr dov-eu jeq maqaer, Miqyaer nae nawq-anr biftaq-euq lafsawq deuq dawqcar car nya, arlawq gar nyae nyae nya, guiqlanq dawqmaeq nya, dawq ngaeq nya, sheuqghae nya, aqyuif aqtsu geuf nya-eu jeq dawqtawvluf lafsawq heudeuq-aq, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq-eu lafsawq deuq pyeuf-eu mae. Iqnan nawq nae zataq-eu jeq, nawq nae mrbyan taq-eu jeq, mrghaq taq-eu jeq heudeuq dawqtawvluf khawfni, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu jeq lafsawq deuq pyeuf-eu mae. Iqnan nawr ghaq-anr yawdaef daef nyani gharduq, iqnan nawr nuinoeq nuidur yawmuiq-eu sharnoeq nya-awr nae gar yawmuiq deuq mrdov nya-eu heujeq dawqtawvluf Miqyaer nae nawq-anr biftaq-euq mae. Miqyaer nae aqduimaf-anr maqbif taq lawnmr-aq, aqduimaf heudeuq dawqtawvluf maqmr nya. Heujeq dawqtawvluf-aq, aqsur aq jawrgar nae oe-aq jer. Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae laer, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-aq yawmuiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmyanluf muiq-eu Miqyaer mae. Yawqjawr yawqnavluf muiq-eu Miqyaer mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-euq daefzir lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqduimaf tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav daefle nar, yawqghaq yawqnavluf iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Aerkhawfni Miqyaer-aq muiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, muiq-eu guiqlanq deuq aqduimaf-anr bifnaeq mawf-eu mirnae, aqduimaf tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq shiqbuir lanma-anr maqbi ir mawf-eu baqdanae, maqbi cawv ir mawf-eu baqda mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawfni mirtsaq khoertav bi oe-awr nae, aqduimaf-euq gharduq lafyaq khoertav bi kamq shir-euq mae. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq aqduimaf-euq khoertav keuvle-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan keuvni Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr aqduimaf Miqyaer-or iqbax pyaeqnaeq laf laer aqyawf-anr iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer-aq iqbax pyaeqnaeq laf-euq Miqyaer mae. Teumirnae iqnan nawq-euq lafkhoer, ngaq-euq lafkhoer maqaer, mrtaq-euq iqbax yawjawf-eu lafdeuq dawqtawvluf Miqyaer-or iqbax pyaeqnaeq laf laer nawr tanqsar nar, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf janluf-eu Miqyaer heughaq arnavni muiq nga laer aqduimaf yawkhav khav-aer sharnoeq haw paq-aer ghae-eu mae. Muiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer muiqdui byandui dui kufdui dui-eu yawqjawr yawqnavluf muiq-eu Miqyaer tiq ghaq mae. Aqyawf lof-aer dur-eu Miqyaer nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq muiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqyawf-aq maqmuiq-eu Miqyaer maqpar pyeuf mae. Arhu ba muiq-eu lof-aer iqnan khawf muiq-awr, aqkar nuisawr paeq mqmaq maqbyav zarzir keuvni muiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq lawnmr-aq, mirtsaq khoertav heu daefluf-eu baqda mirnae, shiqshaq jir piluf-eu baqdanae, yawmuiq jeq taef-aer yatanq puq-eu laer maqngeur-a. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, yawmuiq jeq keuvle-eu lof-aer yawdoer jeq khawfni keuvle nya-eu mae. Aqduimaf jawrshar dov-eu jeq jav-eu lof-aer, jawrshar maqdov-eu jeq khawfni javlar nya-eu mae. Aqduimaf laqkhaq caer-eu jeq jav-eu lof-aer, ngoer yoer-eu jeq khawfni aqduimaf yatanq puq lar nya mae. Iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu jeq jav-eu lof-aer, shir-eu jeq khawfni jav mae. Iqnan tiq ghaq tirghaq, mirkhanq tiq khanq hawr tiq khanq guirdeuv cae cae-eu jeq jav-eu lof-aer, nuisar of-eu aryamq khawfni jav-eu mae. Teumirnae iqnan mirtsaq heu khoertav yawbanq yawmuiq-aer heulof-aer ghae-eu aryamq heu lafkhoer aqduimaf loqdui dui-eu jeq-aq, aqduimaf loqdui dui-eu tiqjeq-aq, aqjeq nga, Miqyaer mae. Iqnan nawr maqaer ngar maqaer, Miqyaer heughaq-anr loq mae. Aqjeq mirnae-aq, Miqyaer heughaq aqduimaf-euq daefzir khoertav muiq-eu guiqlanq deuq byan duidui-eu lafsawq deuq aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer heughaq aqdui tsawrhaqzaq lof-aer maqdur-a. Aqdui tsawrhaqzaq iqnan tiqjeq nar nuisawq tiqjeq laer parlar nya mae. Aerkhawf ni Miqyaer-aq, mirnan aqyawf pyeuf-eu lof-aer iqnan khawf aqyawf tiqkawv mae. Hawr-eu aqkar nuisawr paeq mqmaq maqbyav zarzir keuvni aqyawf tiqkawv mae. Aqyawf-euq lafkhoer povlav parlar-eu maqjav laer Jarlif-eu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr ghaq baq-awr nae ghaq byaev byaev-eu aryamq lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr, ngar-aq maqpar mrnya mir-a. Ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq nya. Ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq yawlaeq jeq taef nya. Ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq tiqjeq noeqtmq khar maqza nya laer nawr noeq law nar iqnan, Miqyaer-euq muiq-eu guiqlanq-anr noeqmawr-aq, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awq laer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan Miqyaer-anr nawr jan nar, Miqyaer-anr nawr ghoe nar, nawq-euq daefzir lafkhoer nawr aqgeu jeq-anr yatanq puq luf hawr khawf ni, Miqyaer-aq aqmyanluf muiq-eu Miqyaer mirnae, nawq-euq khoertav muiqni, nawq-euq khoertav muiq-eu guiqlanq deuq hawr-eu byan lafsawq deuq bifnaeq laf taef-a laer, iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq hawr-eu muiq-eu guiqlanq deuq tiqbyan tiqlof za luf-ur.